mwatambulwa kumusanza kwesu gwalonko tuzumanana mulwendo lwesu akabuka Uli Muzubo Nzi gabuka kalembwa aba AW Chitauka mwiki yamana twakali kulanganya CIBALO 6 koti mubuzwa bwasunu tulalanganya CIBALO 7 mikowa mbihihirwe aumwi mukowa wabantu kuli mbuhihirwe ulihihirwe akuchita kalengwa kamwi pesi sunu chitachiliponyi mu mikowa pe gaindi chali kuliponya kakambo kako cho bali kusala imwi mikowa ayanda kukwata bali kusala mikowa ilomene itakweka pa pesi kamwiyeya kuti masi julu ndelimwi butonga mbupati kapati ndiza mukowa ngotuti guno lilomene kumwi kuchisinguta lomene alombo bonchipotu kuti katuhi kuti kwili imwi mikowa italomene ailomene imwi mikowa ilihirwe nkambo kabundwani imwi nkambo kabuhubi imwi nkambo kakuyuma amulomo imwi nkambo kabwamu imwi nkambo kabuhimi alimwi imwi kambo kakuba kuti mwalangiha mulajana kulumwi mukowa wabantu uya ndiha kuba pesi ndamba kale kuti butonga mbupati abobo ndiza michito ya mikowa ilinde nekuchisachisi vachindu mbasankwa bahihirwe bundwani pesi vamakaintu balilomene kapati tabakwe ntatamina ningubo havamakaintu vasankwa alimwe balihihirwe buhubi alusesera kuti waleterwa mulandu sekwe kwahamba kapati kumakani aya kambo ndihi kuti michito ya mikowa ilinde nekunyikanyika abobo njanda kumuhibya biyo kuti aumwi mukowa ujisika pakawo kuhihirwe gaindi muntu kwali kunga ayanda kukwata utangu na kuhipa kuti inongwe yanda kukwata Muzubo Nzi sena uya mukowa ulilomene sena tulakwatana abantu baya sunu mukowa tuukwe mpuwo kapati kuhungwa kuti gatatondwi gwamana kukwatana sunu tatukwe makani amukowa pe tatuhi kuti imwi mikowa gaindi tiyali kukwatana pe mulabuya sena kuti ino tibali kukwatanina Nzi gabali tabatondwi tabayene kokuti abalo kuli mboba kachibwene nkambo tabako hikwire kuchita chintu jinyina ancho chamba jimwe chindi vakali kupona kuti umwi mukowa wakatana umwi gwakali mapenzi mung'anda ndiza mbuli kuhwidwa kapati alimwe akutakala kapoto ambweni chobakamba kuti imwi mikowa itani kukwatani nonzubo yamuka mambo koti atugole mponawa atukauswanga nalimwe hwikivola mu CIBALO 8 mbubo